Лиси мазыяк мазый, пародояк паро эсензэ эйдензэ. Кода и спортсо улить изницят и изнявкст киньгак арасть, весе спортсо изницят. Истя жо тынь, ялгат, весе карматадо изницят. Вейкеяк ютксонк а ули изнявкс. Кеман, тынь кеме кедьсэ чачи узересь кунды пшти. А чувтнэ кундыть чевть, кода тынк оймесь. Содан, течи тынь паро тев тейдядо, те паро тевень кадсынк этнокудос. Ды вана вишкине те толнэсь, тынь кунды эйденть свал Валдосто невтемезэ тынк важодемканк. Тынст кадык тынк те чись кадови кецнемакс, эрямонк пек ледстнемакс. Ялгат, содатадо, кодамо раськесь минек кармась улеме. Вана тынк те чувтосо керсемкась, кемекстазо, кемекстасазо эрзянь койтнень-кирдатнень мазыксчинть. Пелян или мелявтан, вернее, тынк ютксто илязо муеве истямо керсиця, кона седи парсте тейсазо эйдезэ Степан Эрзядояк. Сестэ эрзянь лемесь айги ве ёнов. А ведь Степан Эрзя вансты эрзя лементь седе товгак. Бути эрзятне ёмавтсызь эсь пряст, кунды гайгеме Степан Эрзянь лементь кувалт. Бути истямо ломань течи муеви, а содан, секретэнть ёвтаса монь тесэ земляком ули. На умов. Сестэ пелян илязо ули не умов, эсь бути если сон тейсазо, Степан Эрзя парсте. Сестэ кунды гайгеме сонзэ фамилиязо. Не умовунь. Но сестэ сонензэ эряви саймекс, кадык седи паро теи, только сестэ Чамза Грацинь Эрзя псевдоним кадык саи. Ялгат, вана те пек паро тевесь. Сонзэ седи айгевс, эрзя юткс седи келейстэ. А только чувтосо керсемасо. Содан, колмочин ютазь кунды тесэ же гайгеме пек мазыть эрзянь моротне. И кундыть кодзярдо сыть, кеман, тынк чувтосо керсематнень вансызь, и седеяк кепеди оймеск эрзяньте седи верев, ды седеяк гайгеме эрзякс моротне седи парсте кундыть. Ялгат, керситят. Изнявкс тыненк, седе товгак и течияк.